You're my soul. Короче, дуҫтар, беҙ бөгөн первый день нормально урынлашып бөттөк шикелле, кухняны беҙ урынлаштырҙыҡ. Хәҙер мин первую очередь бешерергә ҡуямын аш. Шунан һуң еще мин ҡоймаҡ ҡоям бөгөн, Алла бирһә. Короче, дуҫтар, ашты бешерәм мына йолҡош тауыҡтан. Был вараксинский алдым. Вообще бульоны тәмле генә сыға. И мына ҙур киҫәк говядинанан. Ҡотараһына бешер, аш бешерәбеҙ ҙә, тәмле итеп тороп, Алла бирһә, ашайбыҙ. Вообще, бит, дуҫтар, мына переезд мына бит, вообще мин аш та бешермәнем, бер нәмә ашарға бешермәнем. Сухомятка ашап тик йөрөнөк. Представляете, нисәмә көн уже. Әйҙә, твой обед. Тала боҙолмай. Твой обед. А? Тала боҙолмай. Я боҙолмай. Мына Альберт үҙенең яратҡан колбаса ливерная деревенская алған. Яратҡан колбасаға для всей семьи. Эко мясо фермерских хозяйств. Первый кусок мужу, кормильцу семьи. Всем остальным потом. Себе последний. Это нормальная норма, это норма жизни. Фу, какой-то противный Альберт. Там нәмә? Это ГМО ММО һалғандар. Вообще нәмәгә оҡшаған. Какой-то странный. Страшный. Ты нәрсә? Хәҙер ашайбыҙ. Вот, господин Альберт, ваша колбаса. Так, дуҫтар, ҡоймаҡ эшләйбеҙ дрожжевой. Алабыҙ дүрт күкәй. Шунан һуң тоҙ, шәкәр һалдым. И әҙерәк кенә туҡып алам. Миляша, у вас очень лицо вспотевшее. Ничего не вспотевший, это крем вообще-то. Вспотевший. Я тоже крем мажу вообще-то. Кемдәр белмәй. Иногда, йылына бер. Мына дрожжи уже ҡабарған, дуҫтар. Күрәгеҙ, мына бындай шапочка. Мында бер столовая ложка без горки. И шәкәр әҙерәк. Йылымыҙ һыу ҡуйҙым да, и все. Хәҙер беҙ шуны шунда ҡуябыҙ. Шапылдатып тороп. Короче, дуҫтар, ошоно бит ҡоймаҡты всегда туҡыйым ҡуйы итеп. Шунан һуң күтәрелгәс ҡоймаҡ уже да заколебал был маңҡа. Уны хәҙер йотайым да маңҡамды. Шаяртам. Шунан ҡайнар һыу ҡуям. Короче, дуҫтар, мына күрәһегеҙме? Беҙ һаман да әле туалетты распаковать итмәгәнбеҙ, потому что һаман да теге раковинаны йыя алмайбыҙ. Альберт ендәнә, ендәнә уже икенсе көн раковина йыя. Что-то не то, короче, раковина менән. Какой-то бер прокладкалар тап килмәй. Эйе, Альберт? А? Тап килде, наконец-то. Мына бит весь ята бында, күрәһегеҙме? Был беҙҙең яңы душевая кабина, күрҙегеҙме? Теге анау ҡыйбатлы, 50 меңлек. Вообще прикольненький ғына. Вот, күрҙегеҙме? Уже әйтеп шап, и до конца ябылып бөтмәй. Тишек. Ничего, юҡ. Ай, мин ҡан А что такого-то? Ну, ысын шулай булғас, ябылып бөтмәй. Мына, белмәйем, в чем проблема, какая-то проблема тут. Это ты не трогай, сейчас сломаем. Папа эшләр әле. Короче, дуҫтар, беләһегеҙме, что я поняла, мына, когда килдек бит инде переезда, ошо өйгә үтәй, весь распаковываемся үтәй. Оказывается, это ирһеҙ бер нәмә лә эшләп булмай, дуҫтар. Бер нәмә эшләп булмай ирһеҙ. Мына даже раковина касается, Альбертһеҙ эшләй алмай. Шкафтарға әйберҙәр йыйырға, шкафтарға, Альберт шкафтарға кәрәк, короче, эшләргә шкафтар. Диван не распакованный, потому что, опять-таки, диванды тоже, дуҫтар, без Альберта никак. Понимаете мы? Вообще, даже элементарно унитаз мына барам тиһәң только, унитаз тоже опять Альберт кәрәк бит инде. Короче, бөтөн ерҙә кәрәк ир. Мин вообще йәлләйем мына ҡатындарҙы, которые йәшәйҙәр ирһеҙ. Это же вообще капец. Ирһеҙ это как без рук. Ваши комментарии по поводу этих слов. Все, все. Вам было приятно? Нет? Ой, инәм башы! Ҡара минең маникюр! Яртыһы юҡ. Хәҙер маникюр менән аш ашайғыҙ инде. Ҡайҙа булды инде ул? Блин, ҡыҙыл перец араһында тап та алмай бит инде быны. Прикинь? Будешь суп такой? Нет, спасибо. А что делать? Можно вчерашнюю кашу. А, бляха, муха. Мына! Бер саҡта тороп ҡал. Короче, дуҫтар, шунан һуң еще турайым помидорчики. Өйҙә ниндәй овощтар таптым, шуны бер шатыр турайым да и бешерәмен суп. Хәтәр тәмле була. Был капустный суп түгел инде. Овощной суп, короче. Мин постоянно шундай суп бешерәм. Һеҙ уже беләһегеҙ. Уны Азалия ярата. Азалия өсөн бешерәм. Альберт ярата суп лапша. Без конца суп лапша бешерә ҙә бешерә, надо инде ул суп лапша. Бөтөн ирҙәр, по ходу дела, яраталар суп лапша. Так, короче, хәҙер, дуҫтар, бына тумбочкаларны тығырға. Бисмилла. Тығып микән был? Булмаҫ микән? Так, это что? Мусор какой-то. Уларҙы түгеп яталар. Ҡара, весь ҡойолоп бөткәнсе. Был тоже мусор. Йә, Хоҙай бында. Бардак, короче говоря. Так, быны ҡайҙа тығырға икән? Был ҡайһы икән? Ошонда микән? Верхняя. Мин ҡалырмын икән. О! Ҡалай еңел генә тығылды ул. Был точно шулай икән. Точно шулай икән, прикиньте. Вообще еп-еңел. Мин уже, дуҫтар, билдәрем ауыртып бөттө, вообще кошмар. Ә был-то ауыр. Инәм башы был ауыр, әй. Вообще капец. Бисмилла. Ой, бляха-муха. Ой. Ой. Все, раковина әҙер. Только, дуҫтар, ҡарағыҙ. Нимәндәй кран алдыҡ. Какой-то бер пипетка һымаҡ. Прикиньте, мына, что это? Это кран, что ли? Это пипетка какая-то. Ребятки, ҡара, вообще йәмһеҙ. Быға надо уже какой-нибудь побольше, побольше кранчик. Вообще бәләкәс кенә. Тормоздар, осо тип алғайныҡ. Короче, дуҫтар, мына ҡоймаҡ уже күтәрелгән бит инде, и хәҙер беҙ заливать итәбеҙ кипятком. Тонкой струйкой Зарина, ныҡ тонкой, давай. Пока все. Вообще капец ҡуйы булған, давай еще. Давай, давай. Бешмәй ҡоймаҡ, ҡурҡмағыҙ. Блин, капец, вид йонсоғанский, это ужас просто. Это просто кошмар какой-то. Так, ой, булды, булды. Булды, инәм башы булған икән. Все, булды. Ах, бля, шайғыраҡ булды микән. Ай, ярай, пойдет. Кипятком заливать итһәгеҙ ҡоймаҡты. Вообще капец тәмле була. Тишекле була. Хотя бы бешереп ашап ҡарамаған, был уже капец тәмле тип. Ҡыҙыҡ та. Просто асыҡҡанбыҙ. Асыҡҡанбыҙ. Бисмиллахиррахманиррахим. Тәмле булған именно ашарға яҡын. Был вообще ҡыҙғанмы һуң таба? Ҡоя башлаған ти берәү. Может, вообще ҡыҙмағандыр. Бисмиллахиррахманиррахим. Тәмле булған именно ашарға яҡын. Больше на манную кашу похоже. Эй, что, что тишектәре лә юҡ инәм башы, что такое? Маҡтанып, маҡтанып эшләгән булдым да һәр тишек һәләпәт килеп сыҡҡа ҡыҙыҡ була инде. Ә тишек тәмлерәкме? Тишек, эсе пропикаться итмәй, тишеге булмаһа. Бузағыраҡ. О, тишектәре килеп сыҡты. Все нормально. Мына ошолай пушистый килеп сыға. Мына ҡарағыҙ, дуҫтар, нисек ул пушистый. Мына пух һымаҡ. Мына ҡарағыҙ, мына пушистый при пушистый ул. Шулай булырға тейеш. Все, ана тишектәре килеп сыҡты. Ой, был төшөрмә инде быны. Ни? Яртыһы бешкән, яртыһы бешмәгән. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, и все мои тайны. Но даже если ты помочь не можешь, и темнота твоя ни одному совсем, совсем ничему. Все сказать сейчас. Ой, И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Снова седая ночь, и все мои тайны. Үҙҙәрен дә онотҡанбыҙ. Помочь. Так. Мына уже бер парча ҡоймаҡ. Ҡоймаҡ. Теле тороп. Тәмлеме? Хатар теле. Андай ҡоймаҡ башҡа берәү ҙә бешермәй. Һин бешерә тәмле булманы өсөн. Атыу. Тәмлеме? Вообще ныҡ тәмле. Теле тороп. Атыу. Мин бешергәнмен. Мин дә шул тәмле. Ғәли уже әле бишенсе әле алтынсы Һанап ултыра тип. Миңә ҡарағанда же күберәк ашай. Берәү ашап ҡуйған, икенсеһен онотоп ала. Тәмле бит ул. Ғәлиә миңә уборка кейгән, бер генә перчатка кейгән. Перчаткамды ғына әйтте. Представляете, бер генә перчатка тотҡан. Ул запасной. Уборкаға берәү кейгән. Үләм дә инде. Буш ҡулын, буш ҡулдарын һелтәп бер перчатка тотҡан да кейгән белә ҡамуға. А сейчас можно услышать правдивую историю о том, куда делись перчатки? Ғәлиә перчатка. Ғәлиә перчатка алып килгән дә иҙәнгә ташлаған. Мин думаю, был ниндәй мусор тинем дә аны ташланым. Әйбәт кенә перчаткалар. Күрҙеңме? Нәмәнте минең от Шанель. Это от Шанель йыртып ҡуйма только. Ишеттеңме? Күрҙең? Бында кейеүе ҡалай? Күрҙеңме? Даже можно город буйлап йөрөргә был перчатканы кейеп. Ай, короче, дуҫтар, бына Ғәлиә теге ваҡыт весь өйҙө ялтыратып ҡыҙҙары менән йыуып сыҡҡайны бит инде үтәй. Шунан күсенгәйнек бит инде. Опять весь бысраны ла ҡуйҙы. А минең ваҡытым етмәй. Ну, минең ысын ваҡытым етмәй, дуҫтар. Ярай бына Ғәлиәгә рәхмәт, гел дөбөр шатыр килә лә етә. Потому что ул миңә отказать итә алмай. Потому что ул әбйәлилдеке тоже. Эйе. Эйе. Әбйәлилдәргә отказывать итергә ярамай. Поддержать надо друг друга. Ай, поддержать итергә кәрәк друг друга. Эйе. Эйе. Сәләм, сәләм. Ағындыҡ инде. Наконец-то. Хәлдәр нисек? Үсенеп йөрөп, даже бер туған ҡустын онотто. Привет. Һин теге һиптергес ал. Теге борода үҫтерәләр ҙә һуң ошайтып һиптереп. Нет, мне без этого. Знаешь, как они мучаются? Каждый день бреешься, еще что-то. Зачем это надо? Чердей! Зато бородаһына прическа эшләтеп йөрөтәләр матур итеп. Барбершопта. Если сильно захочу, сделаю себе интимную стрижку и буду ходить. Я вообще-то тебя снимаю. Что снимаю? Это надо вырезать. Я это не вырежу. Я специально это оставлю. Айгөл, Айгөл, бөтәһе лә һорайҙар, киленең ҡасан таба тип. Ҡасан таба? А нимәне таба? Нимәне таба? Арба. Когда родишь? Айгөл. Әллә Рамиль не в курсе мы вообще. Уже меня затерроризировали. Ҡасан таба, ҡасан таба. тип. Короче, это, ваҡытты ҡасан яҙа, шунда табам. Короче, ҡасан яҙа шунда таба. Может, бер ике өс йыл йөрөргә даже. Evet. Нимәкәй, Рамиль, после интимной стрижки ана йәшендең, блин. Одно плечо видать. Короче, дуҫтар, мин бында уже чемоданы паковать итәм. Альберттың вообще кейеме, оказывается, юҡ. Представляете, мин даже нимә алырға белмәйем. Вообще кошмар. Ужас. Вообще. Нечего надевать ему, прикиньте. Был купальник инде. Бөтөн диңгеҙҙәрҙе күреп сыҡты. Бөтөн диңгеҙҙәрҙе. Опять шул купальнигымды алам. Потому что өлгөрмәнем купальник алырға. Ҡайҙан алырға ла белмәйем купальниктар. Ошайтып шап-шоп тейәбеҙ ҙә. Бер шатыр чемодандарҙы упаковать иттек. Алдыҡ ике чемодан и ике ручной кладь. Альберт менән Азалия уже сығып китеп баралар. Все, әҙербеҙ. Бында бардакты ташланыҡ та, надоел тинек тә киттек. Безрукавка кейҙем дә, и все, шуның Аллаһ бар. Эй, ә минең сумканы багажникка тығырға. Тулған? Дуҫтар, оказывается, чемодандарҙы багажникка һыйып етмәгәндәр. Бер чемоданды быныһын да ҡуйҙыҡ. Оказывается, аны машина газовый баллонда шуға шулай икән. Урын етмәй багажникта. Короче, ҡайтып барабыҙ. Альберт, такси күпме тора әле? А? Короче, Дорогинанан аэропортҡа хатым такси 1000 тора. Алла бирһә бер 40 минуттан барып етәбеҙ инде. Короче, все, аэропортҡа килеп еттек. Уф, охайым. Надеюсь, мин былай өшөмәҫмен. Ҡыҫтырныҡ йоҡо килә, дуҫтар. Ҡайҙа киттек, Альберт? А? Короче, бер ҡайҙа киттек беҙ, дуҫтар. Нимәкәй, елка ҡырында Ҡыш бабайҙы көтөп торам әле. Ай, Ә? Кем опять беҙҙе илтәп килде регистрация? Иртәнән бөтә халыҡ килгән, күрәһең. Ҡайҙа? Һа, ҡая. Ә? Бер кемде лә күрмәйем. Ай. Һине генә күрәм. Елка ҡырында бүләк көтөп тораһың. Ҡарағыҙ әле. Беҙҙең кеше ултыра бында. Бында. Альберт бында бөрҙө баҫып тора. Ҡыш бабай көтөп. Регистрация хаттым әле 2 сәғәт, ә беҙ бында йөрөп ятабыҙ һәптәндәп. Мында 2 сәғәт, 2 сәғәт 15 минут башлана. Ҡайҙан 2 сәғәт? Сәғәт 3 сәғәт башлана. 3 сәғәт ҡалды. Ошаймы? Һа. Эй. Короче, юлға Альберт закачал этот ике сериал, потому что, дуҫтар, беҙ осасаҡбыҙ, evet, 8 сәғәт, прикиньте. Сначала, короче, Анталия. Дамы и господа, минуту внимания. Пассажиры, оставившие куртку Массимо Бында турецкий авиалиния ашата. Бына бында беҙгә бирҙеләр какой-то завтрак. Ҡалғандар влажные салфетки. Зубочистка даже бар, прикиньте. Шунан һуң ҡалғандар Кофе. был какой-то бер пирожный. Шунан һуң май, прикиньте, май бар. Шунан һуң бында овощи или фрукты мы. Икмәк. И бының эсендә, дуҫтар, бына какой-то турецкий пирог с сыром. Так, был нимә ул? Какой-то бер фрукт. Не то апельсин, не то әллә нәмәкәй. Был, оказывается, фрукты, дуҫтар, фрукты. Был дыня. Ә минең шул нәмәкәй борос булған. Мин салған борос салдым. Короче, дуҫтар, бында беҙ Анталияға килеп туҡтаныҡ та самолетты заправлять итәләр. Шунан һуң беҙ китәбеҙ дальше Египетҡа. Прямой, оказывается, рейс юҡ икән. Потому что кем нимә эшләгән? Иордания запретила российские самолеты, чтобы летали через них. Ишеттегеҙме? Короче, Иордания үҙенең һауаһын япҡан. Бына кешеләр менән һөйләшкәйнем, evet. Вообще осһоҙ хаҡҡа ғына билеттар алғандар. Ике кешегә билет алғандар, берәүҙәр 65 Sayın yolcularımız, kaptanlarımız Güzel. Hurgada Havalimanı Короче, бөтөн самолет менән һөйләшеп бөттөм, һорашып бөттөм, күпмегә путевкалар алғандар икән тип. Күптәр алғандар, бына ике кешелек путевка 60 меңгә, берәүҙәр 70 меңгә, өс кешелек путевка 80 меңгә алғандар. Это, короче, дуҫтар, четверка отельға инде. Пятеркаға уже 100 меңдән ашыуыраҡ инде. Бына беҙ өс кешегә, кстати, беҙ өсәүгә алдыҡ 156 меңме? 156 меңгә өс кешегә инде беҙҙең пятерка. Әгәр ҙә теләһәгеҙ, диңгеҙҙә рәхәтләнеп һыу төшөргә, күтегеҙҙе ҡояшта ҡыҙҙырырға, шәберәк йүгереп путевкалар алырға. Январҙа ҡыйбат ти. Январҙа, потому что уже ҡыйбатая ти. Ике мәртәбә хаҡлар. Ике мәртәбә хаҡтар үҫә ти. Бына нимә эшләп һин сразу камераға һөйләмәйһең? Нет, һин камера күрһәтмәйһең. Ана под руку видел мине, ҡара. Теге ни һымаҡ. Мине постоянно төҙәтеп ултыра. Нимә, йә, әйт, бына борҙом һиңә камераны, әйт, нимә тип. Январҙа ике мәртәбә хаҡлар үҫә тине. Дальше. И все, что ли? Баяғынан бире әле өйҙә инде. Ишеттегеҙме, дуҫтар? Так что йүгерегеҙ путевкалар алырға. Короче, дуҫтар, беҙҙең ҡалды где-то 20 минут ваҡыт самолетта. И беҙ уже килеп етәбеҙ Египетҡа. Египетта температура 25 градус йылы ти. И һыуыҡ елдәр ти. Ой, капец, арытты, дуҫтар. Это вообще кошмар. Прикиньте. Нисә сәғәт остоҡ, Альберт? Нисә сәғәт остоҡ? А? Нисә сәғәт остоҡ? Почти туғыҙ. 6 сәғәт. Нет, 3 сәғәт ярым да. Ай, юҡ, беҙ 6 сәғәт осҡанбыҙ. Ошо самолетта бит 80% башҡорт һәм татарҙар осоп китеп баралар Египетҡа ял итергә. Прикиньте. Шыр башҡорт татарҙар. Беҙҙең теге ауылда тыштағы туалетта юҡ ине бит инде. Унитазҙың шашка. Постоянно күтәрсә ине бит инде. Беҙ бына аэропорттан һатып алдыҡ унитаз, йылы ғына, йомшаҡ ҡына крышка. Смотри, одно лицо. Ҡайҙа? Азалия бер фото тапҡан. Был, оказывается, дуҫтар, муйынға кейеп йоҡлай торған нәмәкәй, штучка. А не крышка от унитаза, да? А не крышка от унитаза. Короче, ана шулай кейәң дә, ошолай туҡтай. Ну что, удобно, что ли, йоҡлап? Ты хрюкаешь? Короче, дуҫтар, беҙ бына килеп еттек. Хәҙер ултырабыҙ автобусҡа. И ял итергә китәбеҙ. Эй, хәҙер еще етмәһә, беҙгә ни, виза тултырыр кәрәк. Представляете, какой-то бер виза һатып алыр кәрәк. Шуға все ринулись шәберәк шул визаны һатып алыр өсөн. Прикиньте.